wyraźny zakaz, proszę pana. Może pan nie rozumie. Nie, pan ma problem. Nie uznaje pan zakazu? Gazy w Polsce? Proszę się wylegitymować nam w takim razie, bo... Rozumie pani, co ja do pani... Jest RODO, ja sobie tego nie życzę, w związku z czym proszę wyłączyć. A już przestanie pan, panie dyrektorze, pieprzyć głupoty. Ileż to można tych głupot pieprzyć? Ja pana zapytam, czy pan jest głupi? Czy pan jest... Pan chce wiedzieć, to ja mam panu dać dane, bo pan chce wiedzieć? Porąbało cię. Chory jesteś, człowieku. No. Jednak zaniepokoiła się pewna osoba. Pan się zaniepokoił, zgłaszający faktem, że chce go pan gdzieś tam udostępniać w internecie. Jest wyraźny zakaz, proszę pana. Może pan nie rozumie. Pani nie wyciąga do mnie rąk. Pani Ja tego do pana nie robi. wyciągam, tylko mówię panu, że jest zakaz, proszę Ma pan jakiś pana. problem? Ja nie wiem. Nie, pan ma problem. Nie uznaje pan zakazu? To jest jakieś ustawowo... Tak, ustawowo. Jaka ustawa? Proszę pana. Poproszę o przepis, który mi zakazuje fotografowania. Proszę pana, pan powiedział o zakazie. Zakazy w Proszę się Polsce? wylegitymować nam w takim razie, bo my tutaj... Jesteśmy na terenie To obiektu? jest Dzwoń po obiekt policję, prywatny. No i co z Dzwoń po tego? policję. Proszę pani. Pani jest z ochrony, tak? Tak. Panią obowiązuje ustawa o ochronie mienia, prawda? No właśnie, proszę pana, to Jestem robię. ekspertem w tej sprawie, proszę pana. My też. Możecie państwo reagować poza terenem obiektu? To I próbować... jest teren obiektu. Teraz jestem na terenie obiektu? Tak, i to jest tu całość prywatna. To jest ten chodnik, jest terenem obiektu? To Proszę jest pana, teren czy pan prywatny. rozumie, Tak się, że proszę pan fotografuje w tej chwili A pan teren wesołek? prywatny. Pan taki śmieszek. Ten chodnik, pan chce mi powiedzieć, że ten chodnik i to przejście tutaj, tak, proszę pana, ja jestem, śmieszy mnie to, jakie bzdury ochrona opowiada, tak? Bo pan jest specem. Oczywiście, że jestem, no tak, niestety muszę być, ponieważ ochrona działa tak jak działa tutaj, no, opowiada pan głupoty, to jest po pierwsze, reagujecie państwo na terenie poza zakładem nienależącym do was, opowiadacie głupoty. To niech pan poczeka z nami na policję. Ale ja, proszę pani, nawet nie zamierzam nigdzie stąd odchodzić. Reaguje pani poza terenem obiektu. To jest raz. Próbuje pani wchodzić w posiadanie danej osoby poza terenem obiektu. To jest poza pani kompetencją. A to jest poza pana kompetencją, że pan robi... Proszę pani, czy przeprosi mnie pani, jak się okaże, że mogę tu fotografować? Nie przeproszę pana. Czyli rozumiem, że nawet jak pani mówi nieprawdę i zakazuje komuś tego, co wolno i się okazuje, że... Podejdziemy w tamtą stronę. Ależ państwo głupoty opowiadacie. Państwo, wszystko, może droga jeszcze jest też państwa. Ajajajajaj. Ajajaj. Słucham? Proszę pani, ja jestem wolnym człowiekiem, mogę sobie chodzić gdzie chcę i jak chcę. Ja poczekam, proszę pani, nie ma najmniejszego problemu, żeby tylko i wyłącznie po to, żeby udowodnić państwu, jakie głupoty państwo opowiadacie. Państwa ignorancja jest nieprawdopodobna, po prostu nieprawdopodobna. Jest to słyszę, jak pan się nazywa? Jak pani się nazywa, jak pani reaguje? Nie fotografuje i nagrywa. Ja pani nie fotografowałem, po pierwsze. Pani przyszła i reaguje. Pan nagrywa. Rozumie pani, co ja do pani... To jest RODO, ja sobie tego nie życzę, w związku z czym proszę wyłączyć kamerę. Powiem pani tak, to nie jest, proszę pana, to nie karalne. jest, proszę pani, koncert życzeń. To nie jest koncert życzeń. Ja prowokuję, przecież to pan do mnie wyszedł i państwo wyszliście do mnie. Narusza zakaz. Jaki zakaz? Fotografować. Jaki przepis dokładnie, proszę pana, nalepkę na tym, to pan ma pan napisane tam tak, zakaz fotografowania na terenie zakładu 20 na godzinę. Jak pan uważa?
Te znaki obowiązują za czy przed? Oj, proszę Państwa. Ochrona Skorpion. Będziecie Państwo sławni. No pewnie, na pewno. Te głupoty, które Państwo opowiadacie, są nie do zniesienia. To, co Pani próbuje doprowadzić do zaniechania legalnych, ja się nie zerwałem znikąd, proszę Pani, tylko ja mówię Pani prawdę. Pani do tej pory nie była w stanie wskazać przepisu, który łamie. Ty to jest to, widzę na Facebooku, potem głupa pana, wiesz? Obojętnie pri kim, proszę Pani, jestem, opowiada Pani totalne głupoty. Zaczepiła mnie Pani, ja tu tylko przechodziłem, robiłem sobie zdjęcia legalnie. Legalnie, celowo. Oczywiście, proszę Pana, że celowo, zawsze celowo. Zawsze celowo to robię, proszę Pana. Cel jest taki, że interesują mnie takie zakłady, a szczególnie jak jest tak ładnie utrzymany ten front zakładu, jak tam z przodu, to było moim celem, żeby pójść sfotografować tam. Ale Państwo zareagowaliście zupełnie niepotrzebnie. Nie, proszę Pani, przechodziłem tutaj, robiłem zdjęcie i szedłem dalej. Pani sobie ubzdurała i wyleciała. Zachwycony tym zakładem. No to taka atrakcja to jest... Wie Pan zdaje się być osobą, która uderza w zasadę swobody gustów. Dzień dobry Panu. Ja Pana nie słyszę stamtąd, wie Pan, jak Pan coś ode mnie... Proszę Pana, ja tutaj tylko przechodziłem i nagrałem sobie front, ten tutaj u góry transparent, czy tą informację o dezynfekcji i chciałem iść dalej, ale Państwo mnie zaczepili, wyskoczyli, że nie mogę fotografować, poda Pan dane i tak dalej, i te wszystkie głupoty. Człowiekiem, który realizuje swoje pasje i fotografuje to, co go interesuje. Zamknąć bramę, jak zamkniecie. Jest jasno i wyraźnie napisany zakaz fotografii. Proszę Pana, Pan uważa, że ja w tej chwili łamię prawo, fotografując to, co tam widzę? A jaki przepis ja łamię? A, czyli Pan nie wie, jaki jest przepis. No to jaki? Niech Pan poda chociaż ustawę. Pan jest tutaj jakimś dyrektorem, jak zrozumiałem, tak? Panie dyrektorze, Pan głupoty opowiada. Ile Pan ma lat? Przecież Pan się zna na jakichś rzeczach prawdopodobnie technicznych. Pan wie, że ten zakład jest w internecie obfotografowany nie przez Państwa i pełno zdjęć tego zakładu. Ale teraz jest Pan świadkiem, ochrona Pana trzyma, jako Pan robi... Nikt mnie tutaj nie trzyma, ja mogę sobie odejść, nikt mnie tutaj, proszę Pana, nie trzyma. Proszę iść, nie ma problemu. Nagra Pan to wszystko, wstawi Pan jeszcze w internet i będziemy rozmawiać. No pewno, oczywiście, że wstawię w internet, bo opowiadacie Państwo głupoty na temat zakazów. Ja od Państwa nic nie chciałem. Nic od Państwa nie chciałem, niczego nie oczekiwałem. Nie szkodzi, proszę Pana, to co widać z miejsca publicznego może być fotografowane, jeżeli Pan tego nie wie. To jest to Pana problem, a nie mój. Proszę Pana, Pan musi zrozumieć to. Nie jest od żadnych 15 minut, nagrywamy 8 minut, a ja tutaj może szedłem więcej z 5 czy 4. Oczywiście, że nagrywam, nie? I mało tego, proszę Pana, ja Panu powiem teraz, co się dzieje, bo ja teraz to mam prawo do upublicznienia Państwa wizerunku, bo Państwo nie tylko gadacie głupoty, mogę użyć wyjątku dziennikarskiego, proszę Pani, ponieważ Pani próbuje doprowadzić... Panu zautoryzować, a ja Pan tego nie autoryzuję. Proszę Pani, zna Pani coś takiego jak wyjątek dziennikarski? Jeżeli ja się zobaczę w internecie, mój prawnik do Pana... To nie jest Pani teraz największy problem, proszę Pani. Największy problem to będzie miał Pan. Obiecanki, cecanki, a głupiemu radość. Powiada Pani głupoty, jest to bardzo przykre, bo Pani jako zawodowy ochroniarz powinna znać prawo odnośnie ochrony obiektu. Nie może Pani reagować poza obiektem, może Pani się przyjść zapytać, ale nie zakazywać człowiekowi tego, co może zgodnie z prawem z chodnika publicznego, nie z Państwa terenu. Tutaj stoimy na terenie nie Państwa, to nie jest Państwa teren. No nie macie Państwo argumentów, o to chodzi. Po co do mnie wyszliście? Mogłem przejść, albo proszę Pana, albo mogliście grzecznie podejść i się zapytać. Oj, Panie dyrektorze, Panie dyrektorze.
Nagrywajmy się nawzajem. A już przestanie pan, panie dyrektorze, pieprzyć głupoty. Ileż to można tych głupot pieprzyć? Może by się pan chociaż przedstawił. Pan swoim podwładnym też pan, jakby pan wyszedł do mnie, by i spokojnie, miło. Procedura, ochrona zgłasza, musimy do każdego przypadku. Ja panu coś powiem. Pan ma za idiotę, czy co? Proszę pana, wyszedł pan i mówił pan o zakazach, które nie istnieją. Pan się tak zachowuje wewnątrz... Proszę pana, pan powiedział, że nie... że poczekamy na policję. Proszę pana, pan powiedział, że nie mogę fotografować tego obiektu. Co pan opowiada za głupoty? Czekamy na policję. Oj, proszę. Możemy poczekać razem. Opie, no dajże spokój. No nie jest wezwana. No nie wiem, czy jest wezwana, czy nie. Ja nic o tym nie wiem, proszę pana. Wiem o tym, wiem to, że opowiada pan głupoty o zakazach i niemożności filmowania z miejsc publicznych. Dobrze. To nie dobrze, to nie jest dobrze. Chciałbym pana zapytać, czy może pan się wylegitymować? Panu? A pan jest uprawniony do... Ja chcę wiedzieć, kto mnie nagrywa. Mnie mało to interesuje, co pan chce wiedzieć. Czy ja wyglądam, nie wiem, na właściciela burdelu, żeby spełniał pana potrzeby? Niech pan się ogarnie troszeczkę, panie dyrektorze. Jak pan jest rzeczywiście... Niech pan się ogarnie. Niech pan przeprosi za to, niech pan przeprosi za to. Przepraszam, bo ja nie mam za co przepraszać. A nie powiedział pan do mnie, że nie mogę filmować obiektu? Powiedziałem, że nie może pan filmować, jak jest brama otwarta. Nie mogę filmować? Na jakiej podstawie pan to mówi? Przyjedzie policja, wyjaśni. Na jakiej podstawie pan to... Nie musi pan znać. Głupoty, pan nic nie musi znać, ale zakazy to pan opowiada. Nie może pan tu stać. Nie może pan tu stać. Mogę stać jak pan. Nie może pan tu stać, mówię panu, że nie może pan tu stać. A ja mogę stać. Opowiada pan głupoty, no widzi pan, to jest ta sama retoryka. Ja nie mam paragrafu na to, że nie może pan tu stać i pan też nie ma paragrafu, że ja nie mogę filmować. Ja muszę wiedzieć, kto mnie nagrywa. Mało mnie to obchodzi, co pan chce wiedzieć. Ja nie jestem pana podwładnym. To spotkamy się w sądzie, jeśli pan udostępni moją Tak, proszę pana. Tak. A wie pan, że pan próbował doprowadzić do zaniechania legalnych czynności poprzez stwierdzenie i straszenie policją i... Człowiek do pana, a pan Nie mówi pan do mnie jak człowiek. Pan nie chce zdjąć okularów. Ja nie muszę zdejmować okulary. Czego się pan boi? Nie wiem, no opowiada pan głupoty na to. Jak pan mi da wypowiedzieć się, to panu powiem. Jak pan opowiada głupoty na temat zakazów, które nie istnieją, to może pan jest zdolny do różnych innych niezgodnych z prawem rzeczy. Dobrze. No i co? Czy to jest satysfakcjonujące dla pana? Dlaczego pan nie chce ściągnąć okularów? Ja nie mam ochoty na to, po co mam panu się pokazywać. Po co mam pokazywać się ignorantowi? Niech pan mi powie. No, no po co? No po co? Po to, że chcę wiedzieć, jeśli udostępni pan mój wizerunek... Ja pana zapytam, czy pan jest głupi? Czy pan jest głupi, bezdennie? Pan chce wiedzieć, to ja mam panu dać dane, bo pan chce wiedzieć? Ja chcę wiedzieć, chociaż imię pan. Chłopie, porąbało cię. A pan? Nie, ale ja od pana nie oczekuję niczego i stosuję ten sam standard. Jeśli będzie mój wizerunek udostępniony, spotkamy się w sądzie. Dziękuję. Dobrze. Głupoty opowiadasz, chłopie, takie, że... Ja tu chciałem pochwalić państwa zakład. Elegancko wygląda. Świetna... Musimy wiedzieć, po kogo my to wiemy. Wszystko w temacie. Whatever. Ja już panu mówiłem, to nie jest koncert życzeń, drogi panie. Zdejmiesz okulary, czy boisz? Drogi panie, to nie jest koncert życzeń. Znaczy się boisz, dobra. Ja tam nie wiem, co pan tam w swojej głowie sobie myśli, ale naprawdę mnie to mało interesuje. Taki bohater, znawca przepisów, to powinien pokazać twarz. Tak, żeby potem pan latał za mną, nie? Taki... Chory jesteś, człowieku. No, jeszcze pan wyzywa. Świetnie. Kiepski, schowaj się za większe okulary. Myszko, spadaj stąd, myszko. Dobry panu. Dzień dobry. Nie chcieliśmy niepokoić, jednak zaniepokoiła się pewna osoba. Rozumiem. Pana twórczością, którą pan tu wykonuje. Tak. Jak również tym, że pan się zaniepokoił, zgłaszający faktem, że chce go pan gdzieś tam udostępniać w internecie czy coś. Ja tam nie wiem, co ten pan nas wymyślał, wie pan. Ja też nie wiem, bo ja tu nie byłem. Aha, spoko, dobra. Ja tylko chciałem zapytać ewentualnie, czy nie jest problemem podanie mi powodu jakichś swoich tutaj nagrań. Oczywiście nie musi pan, ale jeśli nie jest to problem, co mnie uspokoi ewentualnie,
Pan zamierza mnie ogólnie legitymować, czy raczej nie? Nie, ja po prostu rozmawiam z Aha, panem. To nie proszę jest pana, problem. wie pan co, jest Dlatego pan, mówię, że... jest pan tak super miły, że zrobimy tak, a jeżeli ma dojść do legitymowania, to ja Ale ja wtedy nie się chcę nie... pana legitymować, bo dla mnie... Fajnie, to wybiera pan tą drugą opcję, pyta pan dokładnie, ja panu wszystko odpowiem, co pan sobie życzy. Więc jakie jest pana pierwsze pytanie? Dobra, jakie pierwsze pytanie pan sformułuje, ja panu odpowiadam. Oczywiście, jeśli nie jest problemu udzielenie mi odpowiedzi na to pytanie, chciałem zapytać, czy pan tu prowadzi jakąś akcję? Proszę pana, już panu czy mówię. coś? Jechałem sobie tą drogą, wracam do domu i zobaczyłem ten zakład. I patrzę, jak ten zakład jest utrzymany i jak on z zewnątrz wygląda. Wygląda naprawdę rewelacyjnie. I już tam weganie mnie dojadą za to, bo wiadomo, co tutaj się ogólnie robi, ale co do zasady, logistycznie i w ogóle wyglądowo ten zakład jest świetnie utrzymany. W związku z czym chciałem sobie zatrzymać, przejść, sfotografować w jedną, w drugą stronę, 5 minut i koniec. No i wyskoczyła tam ochrona, zaczęła tam zmyślać różne rzeczy o zakazach. Ten pan też, niby pan dyrektor, wyskoczył, proszę pana. W związku z czym ja pana informuję, robiłem to tylko i wyłącznie ze swoich zainteresowań. Zainteresował mnie ten zakład ze względu na jego fajne utrzymanie, hobbystycznie, dokładnie tak. Proszę. Dokładnie, ja to temu panu nawet powiedziałem. Rozumiem. I tylko i wyłącznie z tych powodów, żadnych złych zamiarów. Jest pan bardzo uprzejmy, w związku z czym naprawdę z miłą chęcią panu tłumaczę wszystko, co tutaj zrobiłem. Jechałem, to jest mój przejazd do domu, zobaczyłem ten zakład, zatrzymałem się na chwilę, chciałem zrobić kilka fotek, dosłownie w tej z powrotem, ochrona tam chciała mnie legitymować, zatrzymał, cudawianki, nieważne, tam puszczamy to płazem. Ten pan wyszedł, wszystko trochę agresywnie było, ale mówię, i czekam tu tylko i wyłącznie dlatego, bo ten pan mówił, że po policję zadzwonił, w związku z czym ja jestem z tych, którzy, jeżeli ktoś mówi, że po policję zadzwoni, to wolę, żeby nie jeździła za mną policja, a już mi się raz zdarzyło, że do domu do mnie przyjechali, bo coś tam fotografowałem. I tłumaczę panu. Ja tutaj jakby z pana czynności, które pan tu sobie wykonuje, ja tu nie stwierdzam, że pan tu powiedział jakieś przestępstwo, wykroczenie, tudzież inną rzecz. Świetnie. Każdy ma prawo sobie fotografować wszystko, co jest w miejscu publicznym, o ile nie jest, bodajże, jak się orientuje, obiektem wojskowym. A czy w obiektu wojskowym akurat też można cały czas jeszcze wszystko Dalej. fotografować, No, tak, może także jakby tak. zagłębiałem się w Rozumiem, kwestię rozumiem. tutaj obiektów wojskowych, ale Jasne, więc nie ma dla potrzeby tam rządu. się specjalnie tak. Ja jakby podstawy do tego, żeby pana legitymować, nie widzę, jakby nie ma Świetnie. wyżej wymienionych czynników popełnionych, w związku z czym ja panu dziękuję za miłą rozmowę. Ja także panu dziękuję. Jeszcze raz pan mi przypomni nazwisko, nie opublikuję. Panu dziękuję i pani bardzo też dziękuję. Pouczam też pana o możliwości złożenia zażalenia na sposób i formę przeprowadzenia przeze mnie tutejszych czynności. Dziękuję panu którymi była serdecznie. nasza rozmowa. Bardzo serdecznie panu dziękuję, bardzo mi by było miło. Mi również Dziękuję, bardzo miłego, do widzenia. Proszę uspokoić tych państwa, że ja naprawdę nie mam żadnych złych zamiarów. Dziękuję, do widzenia. Prawnika będę załatwił.